Үтөкүнүнен эге жүгөйүн бу серге берини көрөт студия ытачы Алексей Лукин. Асыны сахалар күн кир эден аттылар. Буйга андам тымны түген остория сеген остол онюлары делеллер кыгыны сайыны билгелиллер. Асыны таңырта билге хан. Бу кемге кини жоңго ордукчуга хыр. Билге ки яхы киддагына кихи өйө саната сытыр хаяр тулалы реге камытын өйдүр болар. Онан салгы ый алгыгын истеген. Lok, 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 lok. Biliğini bir etçi, öyü yükset etçi. Bulgağı kobulatçı, karağı arayatçı. Sayağı sanalatçı, ilçen etçi. Etdiğini dürüt etçi, tümüğü süyür etçi. Beliğini et etçi, sibi serektir etçi. Yürek tırdı bilgi baha, bilgehit, bilgeha, bette kırdı miçik, dom. Эти курдук ый алгыгыттан күй суохланан бери битин үрөк өтө сагалыбыт. Оннаттан бастатан туран үтөгөскө кубулыбыт СМС онню барыңрабын. Табырмын болгон истин. Барда бардакка суох, көстөр да көрдөтөккө суох бар үн. Эпетин билдерге тере биян 533 кылгас номерге жизнь дигет таягат. Она сурия маран ытан кабияга точтугар басты септяга пети бкеги кыйлах було. Онна беги эреллах партнер бутуттан. Чайна роза үрдө качестволах ихет комос она жетелин атылыр магынтан сертификаты белях тутуга онан ыксан эпекитин бери устаты ытарга тетейин. Быйыл усуяны луга төрттөмите агуон 5 сылын толла. Onun gibi büyüğünü biri bir temata usuyana törebit törbebit. İntirehine cırıkta hülüle kımnasta John Barbuloğuhtarı onun birinin bir ças ustada birinin birge bulun. Ağa sefer gülüle bir telefon mut nümere tördün 2-30 ağızda huğun sette. Bu nümer geriyen bir kapsa tibitir kıttığın. Onunla bağıt bağı sanalar gittin etiler gittin üllestingen ıngırabıt.
Эти курдук жакускага бар усуяны түмсүйтүн жүкөбил жакталлар ансамбльдарын гаддетени хиттигет. Локтоо суруячы мелодис Иван Томский мотывыгар Николай Слепцов тылдырыгар коно нагы коного ден ырыны бела кунулар сылаячы Тамара Попова. Кең элемен сакыбыт селигер ух коту таянсытар усуяны луга бай элбек историяла хонан жабутуна биеха билинере келле. Россия сурналистарын онна суруячыларын союгун члене краю веритече Пётр Петрович Томский Мохсунуха. Дети күнне. Здорово. Ага. Я Пётр Петрович. Я бу усуяна агуан бесылым белити бит. Онан же бу историята там бэтардан багылыста бие көрөчүл битет билинере. Бастан туран мен Мокуруга идю санир, ахтар, дектир жоным шергем. Уанна усяна ширгар тран вешкен, баран арастылларга эдерчеген кемдерин аха улелен обран ахардыбыт. Бо сахарин кейн куратыгар, уанна улустаргар, олорор бидынчыл ахтарбын эгаддадибын көңгүлдэн. Так, бастан туран мен айтем эте, Усяна улуха дигинен былыр ырактагы сагаттан терилдеп улуактаг ол туунан архив материаллары чопчу булла ликтер итигинен баран быстак материаллардан кылыкта такка колубура тыгынча 915 жылдакка уруска устияга көчкө баранен Кахачияны тарыян аспыт, әсер этногорап суруячы Владимир Зинзинат дейін кейі кәлін Кахачия тарыяма маңдықтен құрыбыда бар. Кенетерінен Усияны историятың бастығынан білдер бұл Кахачия тағы таңар жетігер сүлден баран кені онны көрбі де бет архив материалларын. Ол архив материаллара тыгынча шетте хүш түрдөнү сыллактан дала Елизавета Петровна Петр Третий уанна Екатерина Тарая рахтагылар указтара, ыяктара. Итенне Наполеон саганага шери сагана правительство жаалдара карылаталар бит. Ол күнөн бара кине комайора бар. Ол документтер нахергер биттер. Хороктору илдири биттер. Оно ахан кут якта ше биттер. Эти күнөн баран жа Усяна булыргын туунан ол каралла илди бит. Архивка бар материаллар билген фидан охон. Суук бол буттар. Моннаттан Сибейский булас бастыгы терилдитигер активисттер таңара жетин урускалдан соң орбуттар итенне ол документтер эми онна фитан аан калбыттар. Ата төрөт алак тактыр кан кимне ак болалар дия. Так, бийим билер менен Усяна улугун төрөт алак тактырынан биги түн булыргы өбөгөлөр битнен болар жүгөр амуктар. Жүгөр амуктар булырыттан биги эхелер бит кепшилеринен Қараңа қалланға бачыран тақса сұлыстар көрдіқ, әлбе ғуаттақ, көштақ, омықтыры біт. Әлбе Ақсарнақ. Әлбе Ақсарнақ. Олсығана кенелер, сам әлбе әбікенлерігер Ақсарнара 5 түгінчаға тейбеді дейін білділер. Еті күнен баран, бұ омық, олсығана ара сұғырылы тұр әлді біттар. Ордық әлдатығылақ, су арылақ, ұрынан бұ қара боспа дейін болар. Ол ұрыға қаптаран, етенне чугас ылылыр омуктары, ол бетер туматтары, эбеннери, ол кеннеттен усиян серигер көһөн келби сакалары, итенне нуча сулус бала жондун кытта кабыр сыйлардан улагандык эмшагалан фита нохан кирен бар буттар. Онна та ханара да бу кулуна гаджи. Ол кеннеттен же биге сурукка бичке кирбит история бутнан бу нуча бастыгы айнеттара кахактара келди материаллары болалар. Онно логорун этапына тыгынча 6-3 үрбе аллаққа. Пантлей пәндеден қақтар салаячылара, салаячын жола келен бұл сияны әрігер
амбастан үктен миттере билдилер. Итегенеттен сыгалай 14 сыл боламан. Алата тыгынчалты 34 сыллаққа Илья Пирпилев ден салаячылақ мучаға хақтыра кәленнер Усяны түрдігер түлбелан олары жүгәгірдері амбастан бұл бұттарын тұғыран сұры бұттара бар. Усяны ұлуға себейкі бұл аз бастығы ғылдырығар ола бәтер тыгынча 900 бәті өт, тыгынча 935 ғылдырдаққа бұлыңғы құрығар кейт біте. Бияға көрі әлші өте үйде істей аңырам. Үті өкінден істебет, кемерен кәлі? Алло, ғорметтан ерді кейі ғорабына демін Усяныға ғонча ғылыл әбісін, онын әті бақпырос берәр. Аға, тәрі. Алло, дарабыларым. Дарабы, істебет. Ғорметтан. Сәп. Ерді кейі ғорабына бұл. Аға. Мен әсіңілі әқсап қос көліл әбітін, онытым мистер бінен әйті сәтті оны, сағы оны сылларды ғонча ғыл. Онан бастатан тұран аттан ұлуғым жаным бұққа барыларын. Әйтіне арайқуан бір өтін сілеңен болан аттан мәхелеттерігі әкінген барпиян хүджі бүткейбін, онан барыларын білебін. Онан бұққа барыларыған жай үбіледе сұлғынан дұрғытынан үті істіңе ғарды. Бұл ұрақан кәнлерге қытанақ толырда, жұлырда санағытынан әтәңе оларын ден тұрамын. Ұяңызға білігін тұспа нәхілек бұғытынан олар олырды. Оны қасыстағы қалыны оқсайынан үті сүләніне қсап қос ұяңызы декке қайдақтары саба ұстадалары дені ұйтабын. Оны тұн бұл оң бірге бұл бардыра болары тұрар сүләніне қтер. Оны Төз бас үләлі қамнағы білер, ола құтын жаға құтын білер, көз күтін Николай Абаны талың дейін тарихсе тәвім. Аға, сәп Евдокия Егоровна әрен кәдбеккен мақтана бұр. Олақ бәт қылғасты білеме бет олақ бүтті, ұсыянда бөйлек білген тұспа атынан тұрарды. Так, әті бөйлек білген аттан, шын бөйлі құтыңызды табаны етінден жерікін алылар. Құрытаттан қығыл табаны әлбәқтігі талылар, әтін қоза астыпақ тұттарылар әті. Білген қығыл табағы суық бұтағыр атта. Оның білген ұстаданы табаларын әрі тұтыналарын, оның көрдейшіден үптенен қарчыланы олар. Төпиоты Петрович бүгін бияқын ғырыбытын кәлін ұлынаңын кәлінген бұл ұсияны тұғынан бәт қылғастықты олар кәсәйбеткен барқа мақтау бұтын білдері бейт. Оныттан бұл күнжек бәле датаннан айығын әмеңар дәлі бейт. Әнеқа үліғар қымнасқар үдіктен үлдік сетейлері бағара бұт. Күнді көрәшілер бігін қылғас рекламаға тоқтық бұт, оныттан көрсі өк бұт. Бігінен білгі болын. Аға сәферге шүгейін бөсерге берің көріғыт, бүгін бігі бері бітен ұсияна ұлығы ғараны бұд. Кені бұйыл үбірейдәғ ағуын 5 сылын толар. Білің көпсетеге керегінен өсетек өлі сыны сонюбын қатылығын табырының мұнық. Барда бардаққа суық, көстерді көрдәдіққа суық бар үйін. Әппетін білдерге тәрібейін 5-30 күлгіс нөмірге жүзін дегет, таяғат оны сұрыян баран ұйтан кәбейіғат. Өчетігір қиылақ бейгеріліғ партнер бұтыттан, чайны розымға ғынтан бұл сертификаты әйі бор басқа, бәлік бұғытын сүйенілі қытанынықсан, әппекетін бері ұстаты ұйтарға кетейін. Ұсыянағы таланына ақтар бақта қайар тұтар жоғырдағы жон ағаяға соқтар. Ол құрдық жөбі бүгінгі ғылжыппыт Нұрғыт Маастыра Далбар қотын Арзалин Никитишіне Филиппова бүгін бияқы түтманы ғылжып болын олырыр. Де, бастатан тұраттың кемтен кейіне қамтан қанынақ кей оланы. Мен 96-26 күнвер түгінші 1915 сыллаққа Филиппов Никита Никитович, онда Филиппов Екатерина Христофоровна ден ғылға бастық оғындан тәрәуіппін, ұсияны ұлығын күйінен әхелегін батығай ден біребін әтігер. Онда мен начальны қылағы, төт қылағы бітарам туық ұсияны өсі 2 бөхелігер, тұмат әхелегер кәлін, бәхе салты сәттіс неполны сирене школы дені үйеріне кәлбітім. Ол кәлім мен, оны мен бітарам мен Әні қағатшы әден бөлікке кәлім. Ол кәлімін ақсыз-тоқсыз, оныз бияғының оныз қылағының ос қолы бітіреді. Отайды бұл иғінен үліғі бүтін бұданнады бұтты жоғдығы? Әні бұл иғінен үліғі бүтін болар, оғайдақ бүттім, бес астақ бүттім, ол сәне иннен абы тұп бүттім, бұл сапқал келеттім.
Вот он тон оттон он оттон бле деревина вот то это вести и так тебе солдари та тесты бита варахта они идем бахам балар балмагади. Олан он ну истнай аллар бар бар битом. Вот это басты улягно идем да. Басты кон улям это себе кину бусап калаб. Он ну блинго кон доктор. Эмнех сапсуу он эти хара маган тимасына истендер саптарына. Мастер народ республик, сакай республик народ мастер натан убито. Ага, он там болар, он там и кискорингом болар бы туа кокостим. Сукунага. Сукуна. Бу сукуна на сукунага кхамим бу алук мастиен он тиктим. Бу дигинан аптара болар биге симек народ народ искусство тен. Кинен салаячита Гоголев Александр Николаевич кине эскиһинен бу миттиктим. Типитим. Балтырай тиктим бу барыта илүлете. Балтылыйете. Кананда масына хох. Я кананда масына хох. Оннаттан бу көрүгү курдук бу ар бага турар. Бу күн көстөр онду күнү тула бичүп багай туакта. Кыталыктар үнкүлү жер көтө хиджаллар. Ден онда болоттун бу аллара бу биги Усяно районун гор костонор сирбайдара республика костонор сирбайдара кадрылдылар бу. Оттан бу баалдар эдер иччат. Кихичүү хөтөгөрүүтө яскаһына дине бегетир бу туактар. Бу кинге хакит битин бие көрөшүп көрдөрү карайт. Канда барды. Россия. Буйла болар туак буйла Россия. Россияга баран кытты бите Иванова коракка. Олонно бу лоскутна мозаика Россия ден каталакка. Бу Хака республика теттен элбахуля барбу теттен кенемия бу кирсен. Эки касылаха? Бу икка түнчу он бис улаха. Он аде бу үхүс үлепті? Онтан жаны ихим үхүс көрінгер аны туаққа тиригі, унақ тиритінден үлеға аны көсттім. Ол көхімін болар белігін олақ. Мында жанеттаққа хүрдәғын саамай үлелерттен олақ ұмсығыян барды. Хүрдә күтанық үлі. Үйарақан үлі. Үйарақан үлі. Оны болар, бұл материалы деме сүгін сақ көстім бер бәт. Чүйелер бүт ұнақтар бұп болар, үш әрі ұнақтар. Құлғыр қара, маған, оны бұл кәрішіне бай. Оны талан аттаран, үкі-үш тіреттен туақты үлі таққы бат. Оны жеті бүйге бұл туақ бұты, сақа бұл бұтыгарды оны барамыд. Ол мастер атыраммын, оныңыз оғылар туаққа допускайдығылар, ұскалаттырғар. Оныңыз кейлемін жәйін.
Аттак. Ынак трита так калбат дияр. Вот эти бай оны манны бүлелер мен бахтыр баллар. Она алты үлене тох художественный национальный музей Габышевага туттардым фондага. Она тенкенди кидаганда эдиричтек көрүптүр исти. Атын теринден боробалабытын да кулура таба да болдун. Хылгы терите. Кине тугатын на бүсүе терите. Бүсүе терите болдур тух кине нилба маннак. Былыр онда кинилер былыргылар бүтүкилер тум өксүн сүе теритенен тигелер бит. Ал гына сылгы теритин болор билин көддөкө. Эмне атын билин мен қолыбыра сол кетеді тәйіл бақты көр бақтықпын кие қайдағы аттарын тиген дох айтақты бұл маңда чуақ көр көстелді қолыба кересіне бұл тармаған итте қара тенді көстелді таразаны кетішінен бұл инен тағынан өссел бәқ жарықта қынды кейненнен ұстуынан өмірін де ол тұғынан кепсетесір әлбәқ дем бұл өтін бәйім аспаратты хем бұл оны көрі қолыр бұл кеге бұл етінен Әсен оны манын жарықтадыным, ол көндікі. Ота кейіні ұстуым ден болым, мен кергенім, ол біле артығыс болын кен, ол арас дойдуға, момық дойдуға тақыыта, ол онына бара концерттары, онтан кәләніме оны қостыр орылыр. Көндіктері, оны кені айылғаға хүйнені хүйлжер бүтін, туындың жебі, дача бүтігер жарық бүтін, бартын, оны ұстамын, еме кені қаран елішіға тұттар бүтім. Ұлақан сеті елі ақын де? Оны болар, оны хүйналабыттар еті, ол хүйналанлар болар меқы бұ туақы. Мандык диплом то он до сих пор на конкурсе на лето писякути любимые узоры дня диплом тарбитер алустен я бите. Значит, вот а карта скажет юрина не имеет то спасибо. Это карта скажет юрина то карта скажет юрина вообще мне надо скласть тенджерк там. Оны бұл мен өпсенеме екі олық олақпын, олық олар бұл қайда үйіз класқа тағыстылады мен күрелерге бұл өтшіттағы семьенеріне қаян дағына тұлығын беребін. Оны емекінілі түйірбетіме туақтары қатыс көлір білігіндеме бағылар, көрінді белі. Оны ұттың бәң айыр тұтар кейі ұттың әме үрі керек кетігер әме ұйылылай жаған? Кәнікі бұл күніске ғыннанар санаторий ұрыт әрчімден аттыңдар та, ана ол әрчім мүт болы ұлатынан бірін әлбәқ көріңнақ құрғақтар ғыталар, өдіңтан тақы құрғақ ғыталар. Ол онына болы мен вокалға кейірім мен
Степанов Роман Константинович, кинону ишугайды холох илжириттерер ырыбытын. Эсе мана таханен йогадан эмне жарыктан мытын жало хүрдэг бе жарыктан кеген. Жонда тимиктәнген бар жонгор. Олак кылгастыга аяк кылдылар. Тимиктәнмен бар жон бар. Жемин дойду бүттен тай битим мыратта, онан актыл актабын сүдибатагы мыратта. Каягында кийеген. Аха, олен булар эдерчәттер бары. Ситихилер уярактырыгар үләләрегәр кырҗастар дөрү өсү еләр ухатын җылдахты барылырга байып. Сәп, аһа, кыҗыкта әнә гәрдәгәр кыттыгы минемә, онда таң яхәмия бәгәр үрдүктән үрдүк ситихиләре җылы соргыны багара бар. Күнде көрәчләр бие билеген өсү бер кылгас реклама тохтык бут, онтан көрсәк бит бейнин бергә булым. Ага сефирге чүгән бу сергей берене көрәт телефон номеры 2-14-39 бу номергәрен бик эпсет битер кытты. Кытынча бүген бие бүгенге бере бит биене усияна агын 5 елгар ананар. Оныттан билген эссе бер айылгаттан таланнах ис ус кистелеген ымпыгын чымпыгын бартен бит бит истенеңге кытты бе сех бит Мария Николаевна Быканова. Я Мария Николаевна. Бәң тускына бәкылгастык биленер төсе. Мин тәнче тогыз сүз төдөн шыллакка 90 январга тан 90 юга болла ден амосапта ге кергеннән дә усыяны луху гарсилән нәх нәһлие гар сайлык ген бәһле көтәрә битем 2 соннан беге бар 5 бит антан болла нам ие бит 11 дәх бер өлән калбыта өйткән Агыс кылаһ битәрәм барам мен бу коракка үрәнә калбитем, ван агыс кылас кенә бихә туах вакыт әте. Кластар вакыттар әте дальше, ул һәм мен туакка каләм мен техникумга кирен үрәнәм битәр битем. Битәрәм барам мен үрәк мен битәрәм барам бу кана Прокопийна кенчевичкә кергән тахсан ите сасыш кыйры гыроя бул бу такенне бехизер янка үлеле бар бу бит. Он нөлелән барам бу поллагына мен дойды бар көнди бит. Ол көнтиен барам бала хеләннәкка төсөлүләп, төсөлүләп инкәдне аны бир ишкага барабын үләлибен бәйбен хаянды көдөрүк тәхбин дип кана баны ноҗа көһәри тиш битегәр. Менә мә кәлсәр буллагым дип ханны бар якмыны уже үс оглам мупут. Үс огланам барам мәдәнна кәләмме мәҗә путаскайга. Улус главный бухгалтерынан 30 ел үләләтем. Ол үләләм барам мына томанна бу тохка келеп үт бит огон ярга җирен инде. Икки тәнче бир халлакка келек бит. Онны ал администрацияга главный бухгалтер ди һәҗәммен билеге хатчы да кырымчык тохтаганы хуагыны улуска курутун онны коты һергә. Тәбистән гел культура бухгалтериятендә ме главный бухгалтердан олыдым олыты сылга. Тәбистәнгә туттым, ике бухгалтерияне. Онны баланы да манны быстапкалар булалар. Ол быстапкаларга булагына огым манна олырырын һинне Мен барыям, мен идем, выставка жонын дием, мен курутын, аны, мен бы джаханма били боску бары яска калары бин. Калан били выставкалы жонлару, иджа джаратим курутын, хастады калах джибутым, олганан барым бэйям, маннык эмия жонлар бары тек бит тухтар бан ағаламын выставкаға турут туретим, олган бу хақалы таңғы ол хағана манна Делай даваттар, кем дағаны көрді хатава болар әті. Оттон ұхын еңін әтір бәхе тиген ағылан бұстап қала ұппын барытын омықтар кәлін атылған бар бұттара. Оттон бұ декі жоқ ұскайдар олықтағаны қалы баттар әтілдер. Оче істемедің ғыраттаға дейін? Мен олы үйемі өтін күтті істен нағым дейін. Мен анны бұнан үш оғы қалыға дейін. Бе тұспа оларын балаған жиағы тұспа оларын мұт мен ұлаққанлары болын 15 астақ. Ол кенелерге таңастыға деге бін осколаға хеген өрінен оны ұлыдық бұт дейін. Ота мен көрдіқ пенен сүрінден бұл табатер етінен тегерем кенде? Бұл табатер етінен тегерем дейін бұл рын хенетей тұғы
Ложку тогу на нинге занимаешься, когда ходок была не спитим, он там была была рим выставка был, будто бы я кар удел ден тогка, улакан эти там арды митеревина халатат на выставка на тереби подусяла норман нолар русиян аллерген. Он на ложку тогу тарбинге не я бы тем, что он на была бы хака тангастар бы не тербестар бы не тюлюк тар бы на гала на я бы паритешишиг на Татьяна Николаевна келен корам баран. Мария Николаевна бы ян тюлях там ханам барыгык кендиен. Оно баллагана Светлана Ивановна Петрова келен көрөн баран кини туактен аргыяга тошу талышы жол көрдү аргыяга олорун эрен билиги кухагандык тик кетиэ бете конечно болан баран этте. Бул ошко тогу атын туактар мастадар чыпчалга тириеттилер ди. Анан же хананы маңда дие бир курдук манны кеттен культурунен кеттен кеште. Олихим баллагана мен же онтон бу агы 15 жылы болар усуяны духа дие биттер керде. О же дойдум жону гараны бу манны ке хатыр эбенске костюм тиген дутукту быстап катырор ко билей кедем мен ити 5 жыл уюстата эбенске костюм чубаста көрөк караби. Бо эрки хона жактар таңга. Бо эрки хона жактар таңга. Бия хакоту булчуттар уна табахтар асна буну курут маннга кетеллер тимни боллади бияка. Анда итибата таңастар барта хуп турен келлер. Олихим боллагана бу табатритинен хаң яктанеш. Булка кетеллер. Уна боллагана бу бергеллер. Бу берге боллагана чомок бергеденеш. Чомок. Чомок бергеден дием боллар. Отого дах бит не бара дах, но мене кет дах бити. Бо ковах тюте, да? Бо ковах, бо кеса тюте. Ей, кеса тюте. Былыр боллағына бо әметеріннен істен кәхілдер. Бата да ковах былыр нюхчатан хада дейін ковах болла дейін. Орлихим боллағына бо кенне тұғынан Ихетахабарда тю, он им баллан бы идти волар балладе, он у нас хотели тактери недиен их истерине баллергалар билиге спортивные бергенин диен суак балат баналлар, чарастан хана. Он на тилин копат баллади. Тил копат, вак баллади, хуате тирин. Булан тюхер тиктигни. Буле бин бири юстате тиктим. Бири. Бири үстата. У мана эдбақ табат бардағайды. Бұ үстаба дейді. Үстаба, бұ кампалекка бардыңыз. Бұ хуақ туаққа, бұ хаңы яғар. Эй, хаңы яғар аңардасты. Антон барлығына бұ аны ұстаны кетеділер. Үстан дәнер бұ. Оны ғырқан ба бұғыла? ғырқан ба. Тірейте туақ қалың. Көңі табатырите болан бұтуақ қалың. Олығын болағына яғына дағыны ғараққан. Ата бұл түйте қылғыз күрдік, ата табакен ұғымбай болар бұдақты? Бұл болағына хайыңы августовыз кәй тірей. Әйес, арақсар. Білігі түйте көбілік. Бұл болағын олақ күхіңі табакенне. Эмантея, ұстаны. Қайдара чубукуға мен ғынныры бітті? Ұстан болығына әтербәс ұрық кәтілден баран ұстан кәтілдек тәқ бұл. Тағынан түйәғі жер, білгі қарының кірбәтін де. Бұйығыр болығына кәнчілдектен, кәнчілден түні нүшелі ұқыстылы, бұл ұқтастен бі әтті бұд. Табатыритінен әметі келді. Атолық сұпсылас болсық. Сұпсылас. Бұ тілағы ұмады бағайды? Бұ тілағы болмағына таба... Оны көрдері қада? Туға, сұтқата. Туға? Үктенер хиле таба. Оны болмағына ұланы батча қыра болар. Оны бұл манна хүрбе, итінне хүрбе барда түрді өністі өкен аттарам бұл ұлың құрағын. Бұл қалтырибад ең болдар? Бұл Маның туық оғыруынан білелі ерімкен? Оғыруынан болағынан
Билиге бу станнарын устан бараннар бөһүлеккенген хайялары гар атын станыгытта кетелләре гар маннык кырыгы бай болар уанна болар билиге хас апрелига таба брахинга дияр болар онна мия билиге апрелиге ти яр огыс болар ди оли хим бу маннык на шудже Ota itinne wallany boşuk tuhtaqti. Anı bu. Uhunayanga ayanlylary gar. Garga galoran ayanlylary gar bilige ataqtara toŋar di. Olihim wallagana bu tirinden olaçı den tegiller. Öşe eter beş yüzden. Manı bu eter beş yüzden bolaçını wallagana ketede keten kehiller. Katın haşı. Mannık. Bu wannaja ayanlylar bu. Мен баян келдим. Туактаганы тимни та коппадык жон. Бу чубук көтүйтө жебитиңди? Чубук көтөйтө жеби. Бу туак. Эмне мандык таба тилди? А, таба. Пыжык кайга баягыс. Тез чакчы чоону кыжык. Кандыкта тимнига иңнен тоңнан бер беттер эбитти. Иңнен тоңнан бер беттер. Коту боллаганнан Олора жактар барта истенедлер хататын да хатабатын да потому что хатабаппын ден олдогуна огоннотторо болаттара тоңонелер боллактара болбатта оли хим боллагана чүйөрөнөн хим битигеллер диен бу мен кыбытан килдирелер бу кыбытан тигагат үлөтө Мәхәллеләр тәләр. Атаны үләләхә үләттән тахсар булды, туак барта бу. Эй, бу мәннәк. А, мәннәк дигәт. Мәннәк бетәстән дә һидә. Бетәстән мәт. Эй, бетәстән мәт. Мәннәк расон таһанан кетән гәһәлләр өчен туакта тимне хоп бат. Онны бу яктар таңа ди. Хонтан буллагына гә туакта тим бу харыны, бу хары буллагына Бурвага ыстан мыцары. Олата ыстан мыцары дием боллагана хары немитен баран сылы хыллан тордокко бурва тахсары хиргар иян кахиллер уеха. Очогана бу манны каришне байон нэнер, уанна боллагана бёгар гүр, уга боллагана илейдагана онны хутайбат билеге туак куддук. Борыштуя тиги куддук болбатак бейтен онны нанкаалар. Имиттаккана даган. Кырдык мен тем берере. Ну валланы бу туага партыга ди. Передний курдук. Бу ага, передний курдук кинилер оттан бу эбенске костюм. Уан ахсус уан уан тохсус үетнеги. Мода. Оттан мода бу лоды кинилер төрө таңстар болла ди. Брахникка да кетеллер обычно онны мен хайялларга бартыгар кетер таңстара. Бу боллагына Тарбаган түйдө дейтин. Тарбаган тиритинен бу оторочка. Оттан бу кытылатагым дин оторочка ден үчалытыл. Ол боллагына эбеттер билиги таска хыжаннар өлөрөллөр. Мана оонда манан таңналлар кинилер ол кинилер токтар. Бу боллагына бергеһеллер эми. Бу сүрүнөн огурдарга күйөк туутуттар эбит. Күйөк огуруну туттанлар кинилер. Осуна буну. Кыхылын нукочо тутту баттар ол хаган. Туура суулталага бу. Суулталак бул уктак аха. Бу ванна баллагына бу барта. Оттан кыхынга билиги туак хыддык диен темага кинилер нар. Вообще хыддык ырас туулак омуктар эбеттер диенмиш. Сеп бидеме бидеме битен тиен келле бу аха келенген ийин туунан кепсевикке барга мактал онуттан анигин эме бу бирүйдө кылынган ага дебит анига жолу соргуну багарбыт күндө көрөчүлөр биги билген өссө бир кылгас реклама токтук бут онтон көрсөк бит бейнин бирге болуң
Ага, сефирге чүгейін, бұ серге беріне көрі ауат телефонмыт нөмірі Жордан 2, 14, 39 бұ нөмірге реңгет бейкәпсе тибет еркітті қытын сөп. Оныттын, жық ұсқайғы ұсуяны түмсеуіті бәйтін бір дұйдылақтырын түмен үгі сөрітті құйлені ұтар. Жығы түмсеуілетін қамнағын туғынан бияқа сұрды да кәлі салаятшы Тамара Дмитриевна Попова. Оныттын басыдан тұра неме бұ бүліде қылғытынан әғірділі бет. Нұлыған тәрәхіндер бұл ары тұрылыр де. Күнді ұсияны ұлық тақтыра, онына бұл ұлысқа әдерс астырығар кәлін үлілебет бары специалистері. Бұл ұсияны ұлыға ағы 15 сылын толар ұлақан юбилейінен итетік істеніне бұл жемлячісті бағытыттан әғірділі әтағым болын. Әтекпін бағырабын ұсияны ұлығын ұлық тақтыра. Аспыт үйе история тұғар. Қырдағыстар бұт, аспыт көлуені бұт үлелерін, сұрыларын, қорчын қадуат бұғыларын. Өте аттырын үйе сас тұқары ұлыс история тұғар келдірін, кенілер аттырын үйе тетәлдір. Кенілер аттырынан кен тұттанлар. Ол құрды беге бұ ұсияны ұлығыттан, маннық жоғынырынан беге кен тұтта бұд. Ол түйет социалистический үлі геройдарынан. Еті аңарда сұсияны ұлығыттан түйет? Аңарда сұсияны ұлығыттан түйет социалистический үлі геройдары бағылар. Бұ көрер портрет кет Колесов Николай Савич. Кені бұл чүт. Кенияққа бүйін сәтті сылдаққа. Бер біттірі. Бер біттірі. Онтон Амосова Матриона Ивановна. Матриона Ивановна кені бұллағына күй қырсаны итиге ұлбытта, оны зүверабот. Тұғынша 916 сылдаққа ең біттірі. Аны үхіз кейіннен болар Гарохов Семен Васильевич. Кенияққа Тұғынша 915 сылдаққа әмме еңер біттірі. Онтан 400 герой бұд болар Бұқанап Прокопей Иннокентий үш. Кені депутатсқа ғоққа үлілебіті бұлды зірейіна. Кені қа Тұғынша 915 сылдаққа әмме герой атын ерілі біті. Онан бұд түйет үлі геройдарынан бүгі ұсияны ұлық тақтыра кен тұтта бұд. Оны кенілер аттырын бүгі үйететерге әдір үтчет көлінаға премьер болыларын тұғығар ұлаққан үліні үйті бұд. Оны дағыны арас әдбәқ орденлары үл бұд үлі ветеранлары әдбәқтер. Оқыдық бігі аты әтіпет Ребров Иван Климентиве, кені болчуд. Томыскай Алексей Алексеевы, болчуд. Колесап Сергей Ивановы, Грива Владимир Ивановы, депутатская кокка, үлілебіте бригадир. Мардвов Игорь Ивановы, әмія кені болдазырис, депутатская кокка, үрсілдір күлілебіте. Онна... Төсі әтеқ бүтін бағыра бұд Михайлов Владимир Николаевығы. Кені райком бастықы секретарінен сүйбәсіл ұсияны ғылылабіді. Онына да әдбәқ ұттын кеге кен тұттар кеге тәдбәқ, оны бүгін қайын бағыр. Аған едіндер бәді. Аған едіндер бәді. Беге білген кен тұттар үләттен жолымыт кегінен болар республика. Республикаға білдер көстер. Бұ кені тұғынан әдбәқ кенігелерге, қағаттарға, телевизорға, әдбәқті көңіне әтіліне. Беге кен тұттар кеевет Пилипов Ким Никитич. Кені тұғынан беге кен тұттан кәпсеевет Пилипов Ким Никитич кені тағарыла бастың үлетін ұчуаттан 911 рестазы петилеткаларға, петилеткалар значоқтарын ұлатта бұта. Онына мастері әліне бұд, ясы сұр ден еңірілді бұда.
Ülaga kilbiyenin hin metalinden elbak gramatalarından sanala bir isterinden nagradalan muta. Onna tuhunca togu süs togu on bir sılda kasakar respublikatın gosudarstven ne bir yemiyetin lauriyatın ürdük atın inger bittire. Ondan bobaların iki tuhunca on bir sılga sakar respublikatın bacuatta grazdaninin atın сөк бүтә. Онон маннык биллер көстөр беге кырҗагас үлһәттәр битеннән бастың җәммәтеннән ушаны олыктахтыра кен туттабыт. Тамара Димитриевна, онтар дә бу төмсүң тугынан кемсә төһәт. Онтон бу төмсүм тугынан әттә кабыллагына бу төмсү җәмләчестү ушаны кен үлләләп тотучы сыл булды. Ике төнче тугы сылтан кепсә атакка бастыкытыннан әтеметті составитель Пестрякова Марина Васильевна. Райком партия өрсілдіргі депутатский голор бұта, онына тихағайыстыва тігірі мегалаячын. Нәңін үлілебіті кіне бұ ұсиянием связанные судьбы ден ікі томнақ кінігені тағаттар бұта. Бу кинигене тахарарга землячество эгинен инициативная группа үлүлөбүтө. Бу инициативная группа бу 6-10 сындарга бу улуска тиен тахайство олоктоктору, онна олоктоктору тиен Тахайствотагар оны депутатская гока промышленностька үлелебит жоннор тустарынан ақты болар. Онын бо әдер поколенияға пример онна улақан бәләк болар. Онтон бо кенеге тақсы бұтын кенне. Икес райком әме партия ике секретарынан Усияна Улуғығар өріліләбіт Ябуловска Никифора Романович тұғынан әме ике томнақ кенекергенара Иса Гаврилевна Ябуловская Отличный здравоохранение России әме томнысқай Ите Петр Петрович көметінен манны кенегелері тағаттарды. Онын бұл кенегелер президент әтуақ кенегелер бүйге ұлыс бұтығардағаны, онына бұл республикаға кең саңарине ұлылар. Улақан бәлер. Донлар мақтанылар. Онына бұл кенегелер презентацияларын бәйәм илән сағалан ұппыт боламын. Мен онын жолуақтып бұн ден хананабын. Бұтымызда бүйге Кәрген әме ұсияның ғытта ұлаққан сөбәсті әқпет, олығын бігі кәрген әме бадарақ болар. Онтон, онна бұ ұсияны үйінен бұ бүгін үйіттігет жүкәбіл ансамбл толыр ұтығар рүйіні. Екі түхінші алтасылдақы бұ жүмілет ұсияны қағайқаларын, Кыргыттарын мұнямын, он үске хіләк ансамбы тәріп бітін. Оны бұйыл ұзы бұғыл түмігер он ғыл бұтын туала бұты. Юбилей дәріп. Юбилей, аға. Ол тұқары, бұғылдар тұқары, конечно, әлбәқ мероприятияларға күтінді бұт, әлбәқ фестивалларға күтінді бұт, бойушы тоймады, с песни по жизни ден, улақан фестивалларға лауреат болар әті бұт. Оны сақа травел ден, әте туристический, международный туристический фирмаға арылдар мұны сағасайы, оны үш сыл падырят улақан консерінен дағыны, оны Улақан бұстапқаларға қыттан мұт әмені номинан беріштерін, дипломан бол бұп бұт. Сетігі бәға бүттік. Онына мен қырғыттарым ол аңандас ұлдырыры бұл батақтар. Кенілер бұл бүгінді көрдігіт ұран таланнақ, ескі таланнақ қырғыттар. Бұл юбилей бұт хағылынытын февралитті хағыла бұп бұт. 11 мастар. Истәнектер арт галереяға, үргелге 11 састапта ұлаққан бұстапқаны тұрғыр бұп бұт. Бұт емектер тәрі әңгіт қағам болар?
Bu terehme pullagana aksanny bu agaya konugunan onun 11 günlerger bular. Günlerge. Aha, günlerge bular. Onda jo ulaqan terehme bular. Belemnene gaja. Aha, belemneni bego bugatın bulurun gittan da ulaqan belemneni bolatu bulguta. Innegenan sylar getçe bar da. Aha, innegenan ulaqan ikki konser buluğa. Туас художественный сама деятельность лохтахтар концертера онна манна туака улакан эме кенге жоңга сергага билдер артисттер бутолор уактара эне гана икке күнү буга концерт болууга онна улакан буистенектер бит Мустапкалара турууга беге кен тутары хаме улакан иштенек Гаврилевна болар агон саста. Тамара Дмитриевна бүгүн бияка студияда келген жаттабыкка барган мактал онда тенеха дүктөнү дүксети хилери онда сөтүгөл үбүрү гүтүнөн агадде. Билген ысымы соңнум түмүгүн тахарыбын барда бардакка суук көстөр да көрдөтөккө суук бар үн. Септага пете жер келген маны буллана балыктактан Габышева Александра мегафона банина Ototus bihani kinden biter. Kündük araçlar manan bihigi biri bitin tümük tübüt. Bugün kapsetikten tuğumet tuhalağı tüyüne de ingerimi kipolodin erine kalabın. Etenge sılcın kersiyo kaderi. Hey yo!